abanchwa na bakwanira imbia muri mwensi oyo tinine bosibo ino akarukwalisi okero igaro mukonyi bwe kwaya igako baretera ekwaya ya Kiru egotoka Kenya district ekwaya nigo yachagete emiaka ya etire yakorire mesangirika nemenene nemeke asinge jokoreta abantu bonse asenchiri yakare na kare gose gotoreka wakare na kare ene forimu ya kabere bagochiko baretera amatera na amatera yaiga nango geti kianda geikomi negeni naye nako wakibo negeni ngana muno ikaranstone tegererete igo naye nosuke yange na nyasaye moseni we mwensi ekero muragenderere gotegerera ndiye mo Elinde atore mwanya bantu Koraime ase